Siema. Przeglądam sobie, słuchajcie, ostatnio mapę Google'a. Fajna jest tam taka technologia, że można sobie włączyć widok 3D. Coś tam szukałem na mapie Bytomia i słuchajcie, uderzyło mnie to jak grom z jasnego nieba. Kiedy chodzimy po mieście, to zaledwie muskamy go, ślizgamy się niczym... Dobra, nie wiem co tu wymyślić. Chodzi mi o to, że kiedy chodzimy ulicami, widzimy tylko to, co jest z zewnątrz, fasady kamienic, budynków i tak dalej. A dopiero jak spojrzy się na to z perspektywy, z góry, na mapie, na modelu 3D, to widać, ile tego miasta nas omija. Co jest bardzo częste, zwłaszcza w starych miastach jak Bytom, które mają bardzo starą zabudowę i bardzo dużo takich właśnie tak zwanych po śląsku Hinterhausów czy oficyn. Wchodzi się do podwórka i to czasami jest takie trochę choćby miasto w mieście. Mamy kolejne domy, kolejne zabudowania i bardzo charakterystycznym elementem starych miast na Górnym Śląsku, nie tylko, zwłaszcza na ziemiach zachodnich, ale pewnie jest to wszędzie spotykane, są tak zwane po śląsku Einfahrty. Spotkałem się też z wersją Einfahrty, ewentualnie trochę przekształconą Arfanty, z niemieckiego dosłownie znaczy to wjazd. To po prostu tłumaczylibyśmy na bramę wjazdową i to jest nieodłączny element krajobrazu każdego tutaj miasta. U podnóża starej kamienicy duża brama, często zakończona półokrągłym łukiem, chociaż nie tylko, bo to zależy. I przez tą bramę, z której często gdzieś na prawo, na lewo odchodzą jeszcze wejścia do klatek schodowych, bardzo często odsłoniętych, jak będziecie tutaj widzieć na tych nagraniach, które zrobiłem. I bez takiej Einfahrt włazi się do placu, czyli do podwórka. No i teraz już na tych podwórkach wiele nie ma. Bardzo często zresztą te podwórka wyglądają w obecnych czasach, no, nieco przerażająco. Gdybyśmy się cofnęli jeszcze nie tak bardzo daleko, to bardzo częstym widokiem przy takim Einfahrcie byłby wyjeżdżający z niego na przykład gospodarz z furą zaprzągniętą w konie, rozwożący po mieście gdzieś węgiel, bo ja to jeszcze dobrze pamiętam, pomimo że jestem w dalszym ciągu przed 30, to jeszcze 15-20 lat temu bardzo dużo po mieście woziło, ta profesja była bardzo rozwinięta, było właśnie bardzo dużo furmanów, którzy furami, czyli wozami zaprzęgniętymi w konie, rozwozili po mieście węgiel, na zimę drzewo do palenia, rozwozili też przed zimą, na pewno kojarzycie, kartofle, cebule, prawda, rozlegały się po górnośląskich podwórkach okrzyki kartofle, kartofle. To jeszcze do dzisiaj jest u mnie, tylko już tego nie robi oczywiście furman z koniem, tylko po prostu jeżdżą jakimś tam Lublinem i sprzedają. Ale potem jednak te Einfahrty stały się takim miejscem dość niebezpiecznym, często miejscem jakichś, prawda, pokątnych libacji alkoholowych, jakiegoś, prawda, oddawania moczu i nie tylko. I ogólnie strach było do takiej bramy wejść, a często nawet się w nią popatrzeć. To już się trochę zmieniło, ale tak jak mówię, często te widoki, kiedy nawet z bardzo strojnej, eleganckiej ulicy wejdziemy do pięknie wyglądającej od frontu kamienicy, to okazuje się, że od tego placu, od tego podwórka, no już to tak dobrze nie wygląda. Ale jakbyśmy się cofnęli jeszcze trochę wcześniej, to na takim podwórku kwitłoby życie, bo na takim podwórku, na takim placu było pełno po prostu zabudowań gospodarczych. A jakie to były zabudowania gospodarcze? Przeważnie były to tak zwane chliwiki. O chliwikach już kiedyś mówiliśmy. Bardzo charakterystyczny element śląskiego krajobrazu. Chliwik, czyli po prostu komórka z drewnianymi drzwiami. W takiej komórce taki gospodarz czy mieszkańcy takiej kamienicy trzymali sobie na przykład jakąś kurkę. Świnie raczej w centrum miasta nie, to bardziej na obrzeżach albo gdzieś w mniejszych miejscowościach, tu piekary, radzionków, jakiegoś królika. Potem już kiedy ta hodowla tej tak zwanej gadziny odeszła do lamusa, po prostu ludzie traktowali taki chliwik jako jakąś taką, powiedzmy, ale no po prostu komórkę zamiast piwnicy. Trzymali tam sobie jakiś węgiel, trzymali drzewo do palenia, trzymali jakieś kartofle, trzymali na zimę jakieś warzywa, trzymał ktoś sobie na przykład rowery, motorower. Tam gdzieś właśnie, jak ktoś mówiłem, jakiś wozak, czyli furman mógł sobie trzymać jakiegoś konia, czy jakieś konie, swoją furę i tam to wszystko żyło. Teraz raczej te place, te podwórka mają już te gospodarcze zabudowania, zwłaszcza w dużych miastach, poburzone, polikwidowane. Ewentualnie jeszcze, tak jak mówiłem, te chliwiki służą jakoś ludziom jako takie miejsca do składowania jakichś klamorów i często gęsto z tych placów, z tych podwórek są zrobione po prostu parkingi do aut. Siłą rzeczy, jak cofnęlibyśmy się 120 lat do zadku, raczej aut nie było. No i tak jak mówiłem, te podwórka
często, jeszcze zwłaszcza przy takiej aurze pogodowej, nie wyglądają za ciekawie. Także kręciłem ten materiał i zwiedzałem te Einfahrty z lekką nutką napięcia, czy na pewno z każdego uda mi się wyjść. Niektóre Einfahrty są bardzo zadbane, klatki schodowe fajnie porobione, fajnie zagospodarowane podwórka. W niektórych wygląda to tak, jakbyśmy się przenieśli dosłownie 60 lat wstecz. Chociaż może nie, bo jakbyśmy się przenieśli, no to by to wyglądało pewnie lepiej. Nie też w każde takie miejsce obecnie da się wejść, bo często te bramy są zamykane na jakieś elektryczne zamki, jakieś domofony, żeby tam, prawda, tak jak już wspominałem, ktoś nie urządzał sobie pokątnych libacji, ale kilka tutaj w bytomskim Śródmieściu udało mi się zwiedzić. I to jest fascynująca sprawa, bo człowiek na przykład w mieście żyje całe życie i przechodzi jedną ulicą dosłownie tysięczny któryś już raz, ale wchodzi do takiego podwórka i nagle widzi jakby miejsca, które mija od dawna z zupełnie innej perspektywy. Tu widzi, jak kamienica dana tak wygląda od tyłu, a tu coś takiego, a tu jakiś taki Hinterhaus fajny, a tu jakiś fajny widok taki nietypowy, gdzieś widać jakiś fajny obiekt z całkowicie innej strony. I fajnie to bardzo poszerza tą perspektywę w ogóle życia w danym mieście. Kiedy przełazimy do takiego placu przez taki Einfahrt, to tam też często kwitnie jeszcze jakaś różnego rodzaju działalność. Przeważnie są to jakieś lombardy, skupy złota i biżuterii. Okazuje się też czasem napotkałem na jakieś salony urody. Kiedyś też jeszcze, teraz już może nie, ale jakiś czas temu można tam było napotkać na jakieś nie do końca chyba legalnie działające kasyna, jakiś, prawda, mały jednoręki bandyta, takie klimaciki. Często okazuje się, że jest jakiś skrót, że idzie pokonać jakiś fragment w mieście o wiele szybciej, niż by się to szło normalnie chodnikami. No i przede wszystkim z tamtej perspektywy dopiero dobrze widać, jak bardzo tutaj na ten przykład w Bytomiu jest bardzo gęsta, bardzo zwarta zabudowa. Oczywiście to już i tak wygląda inaczej niż kiedyś, bo dużo, tak jak mówiłem, czy tych zabudowań gospodarczych, chliwików, tych jakichś takich przybudówek, tych oficyn, czyli tych Hinterhausów, już bardzo dużo z tego zostało poburzone. To nadal bardzo często dobrze widać, że po przejściu przez taki Einfahrt do takiego placu, to trochę jakby się przechodziło przez jakieś drzwi z Narni. Trafia się trochę do takiego właśnie innego świata. W Starym Mieście takie Einfahrty są to, teraz zabrzmie mądrze, niemi świadkowie historii, którzy, uwierzcie mi, na pewno niejedno widzieli i czasem były to z pewnością sytuacje bardzo dramatyczne. Jest to element krajobrazu, tutaj zwłaszcza wschodniego przemysłowego Górnego Śląska, jeżeli pochodzicie gdzieś z tych terenów, na pewno bardzo dobrze Wam znany, na pewno wielu z Was kojarzący się w różny sposób, być może czasem z trochę niebezpiecznymi, mrożącymi krew w żyłach historiami. Ale czym byłyby nasze górnośląskie miasta i miasteczka bez Einfahrtów? Mam nadzieję, że zaciekawiłem Was, zwracając uwagę na taki, można powiedzieć, dość hipsterski element architektoniczny, bo niekoniecznie jest to coś, co często nadaje się do zwiedzania z wycieczką i pokazywania im blasków i atrakcji turystycznych miast Górnego Śląska. To, że ja tam poszedłem, nic mi się nie stało, to też nie znaczy, że będę Was teraz zachęcał do zwiedzania każdego napotkanego po drodze Einfahrtu, a przynajmniej, jak już to zrobicie, to nie miejcie do mnie pretensji i nie godejcie, że żechnieło szczegół. Jeżeli udało mi się taką niby błahą rzeczą, ale jakże charakterystyczną do naszej ziemi zaciekawić, to cieszę się, można zostawić ocenę pod filmem i na pewno jak za niedługo przyjdzie mi kolejny jakiś arcyciekawy temat do głowy, to nie omieszkam się z Państwem tym podzielić. Do usłyszenia.